siempre nos dan ahí en el ejército, me mandan de servicio, no, a hacer mi primera guardia al cerro, no, en esa parte que es lo que ustedes conocen, para la zona que es de la Universidad de Ingeniería. Ustedes han visto que son unos torreones ahí, con unas casitas. Entonces, eran como las 12:30 de la noche, ¿no? Entonces, en esa parte del cerro se siente frío. Y entonces, para yo, como se llama, no, como se dice, pelarme de frío, ¿no? Estar parado, ¿no? Comienzo, a caminar sobre mi zona, ¿no? De un lado para otro, estaba mirando. Entonces, de un momento a otro, por decir, hacia adentro, como está por decir la carpa, era la parte de la zona del cuartel, ¿no? Y hacia usted, por decirlo, la parte de acá afuera, era la parte de la universidad, no, la parte de la bajada del cerro, todo eso. Y entonces, ya pasando la hora, pues no serían 2, tanto de la madrugada, veo que a lo lejos, no, en esa parte de ahí, de la bajada, veo una cabeza que, no es por decir, cuando una persona está mirando así, a lo lejos solamente ve la cabeza que se va acercando, ¿no? Y todavía no ves el cuerpo. Y entonces, yo pensaba que era la ronda, pues no, como siempre viene